no atiendas el llamado. Hola, me llamo Antonio, yo llevo trabajando por más de 11 años como velador en una fábrica vieja a las afueras del pueblo. Ya estaba jubilado de todo, menos del insomnio. Por eso acepté el turno nocturno. Decían que era tranquilo, pero no sabía que nadie duraba mucho en ese puesto. La fábrica llevaba un par de años cerrada, pero aún quedaban máquinas cubiertas de polvo, pasillos largos y techos tan altos que la oscuridad parecía colgar de ellos como telarañas. Mi rutina era siempre la misma: revisar candados, caminar por el almacén, tomar café en la oficina pequeña de vigilancia y escuchar la radio bajito. Mi primer encuentro paranormal lo sentí un mes después de entrar a trabajar. Esa noche escuché un golpe metálico, pensé que era el viento tirando alguna herramienta. No le tomé importancia, pero la noche siguiente escuché pasos. La verdad pensé que era algún animal como perro o un gato, pero igual no pude ver nada, así que me tranquilicé. Pasó una semana y esta vez sí vi algo. Escuché como una máquina se encendía y eso realmente ya no tenía explicación. Me acerqué al área, solo podía ver con la luz que generaba mi pequeña linterna, pues todas las luces estaban apagadas. Cuando llegué me di cuenta que una de las prensas antiguas vibraba levemente, como si alguien la hubiera activado. No había electricidad funcionando en esa zona. Yo mismo bajaba el interruptor general cada turno. La máquina se detuvo cuando me acerqué, y se hizo un silencio sepulcral. Sentí un miedo que no puedo describir. Sin pensarlo regresé a la oficina intentando convencerme de que era mi imaginación. La edad y la mente juegan trucos, me decía. A las 3:17 de la mañana, siempre a la misma hora, comenzaron los ruidos todas las noches siguientes. Golpes, arrastre de cadenas, un silbido bajo como si alguien trabajara, como si la fábrica siguiera produciendo algo que yo no podía ver. Una madrugada decidí no ir a revisar. Me quedé sentado esperando. Entonces escuché claramente cómo alguien arrastraba botas industriales pesadas por el pasillo, hacia mi oficina muy lentamente pero firme. Se detuvieron justo del otro lado de la puerta, pero no tocaron, ni llamaron de ninguna manera, solo escucha su respiración pesada, vieja y cansada. Reuní todo el valor que pude y abrí la puerta de golpe. Gracias a Dios no había nadie, pues estaba a punto de sentirme mal por el miedo que tenía. Lo peor fue que al mirar en el suelo polvoriento del pasillo había huellas frescas. No eran botas industriales, eran huellas descalzas de alguna especie de animal, una especie de monio. Esa noche entendí por qué nadie duraba en ese trabajo. No era la oscuridad. No era el abandono. Era que la fábrica no estaba vacía. A las 3:17 de la mañana, todavía escucho que alguien hace su ronda conmigo. Y cuando los pasos se detienen frente a mi puerta, ya no la abro. Antonio Castro, 78 años. Sonora, México. Si te gustó la historia, apóyanos con tu like y no olvides darle en seguir. Gracias.